nhóm chui tăng pi nhóm riêng hạ tỷ 7 ចូលមកភ្លាមស្គាល់គ្នាចាប់ដើមជួយបាការពីមិនតាន់ជួយខ្ញុំក៏បាក់ដូចbây giờ mày riêng ấy hay sao ấy cả bạn sẽ to đi về tăng pi cái chui máu nhóm sưu hay chui như tới nhóm sầm bài về cái L'une des formes de soutien les plus faciles à mobiliser est le soutien apporté par des élèves à d'autres élèves. Il est vraiment important d'accompagner et de conseiller les élèves qui acceptent de jouer ce rôle de soutien en leur montrant comment on doit guider les enfants en situation de handicap. Leur expliquer par exemple qu'avec les enfants aveugles, on doit toujours indiquer ce que l'on est en train de faire, ce qu'il y a autour et où sont les obstacles éventuels. Le soutien d'un enfant par un autre enfant est particulièrement efficace pour stimuler les compétences aussi bien scolaires que sociales de tous les enfants concernés. Les enfants soutiens tirent également avantage du dispositif. Non seulement ils se font de nouveaux amis, mais ils acquièrent également une meilleure maîtrise des sujets sur lesquels ils sont amenés à aider leur binôme. Chui kia là hột đó sắp ngay nè tham ca chui ơi nó men sầm khăn tầm buộc nhóm hay chạy đó nhóm phong hay nâng ơi men ca sắp bài chặt tầm buộc cọt phòng Pour mettre en place un dispositif de soutien d'enfant à enfant, il faut sélectionner très soigneusement les enfants soutiens, car ils sont amenés à jouer un rôle très important pour leurs camarades en situation de handicap. Les binômes doivent être placés au premier rang afin de faciliter la supervision de leur travail par l'enseignant. Il est absolument crucial de guider les enfants soutiens dans leur rôle et de leur expliquer les principes de base qui leur permettront d'aider à l'inclusion aussi bien scolaire que sociale de leurs camarades de classe. Il ne suffit pas d'asseoir deux élèves l'un à côté de l'autre pour faire fonctionner un binôme et obtenir des résultats positifs tant sur le plan scolaire que social. L'enseignant ne doit pas oublier de motiver l'élève soutien et de le féliciter de la qualité de l'aide qu'il apporte à son camarade.
ចាអញ្ចឹងដល់ពេលនោះខ្ញុំសង្កេតឃើញថាវាជោគជ័យជាងពីមុនត្រង់វាពេញចិត្តនឹងជួយសិស្សដែលអត់ហ៊ានឡើងក្តារខៀនសោះពីមុនប៉ុន្តែឥឡូវឲ្យទៅហៅឡើងទៅសេនៅលើក្តារខៀនឡើងមកហើយអ្នកដែលជួយគេស្រែកថាខំប្រឹងឡើងចានៅពេលដែលមិត្តគេឈ្នះអញ្ចឹងគេស្រែកថាអស្ចារ្យឈ្នះហើយអញ្ចឹងនៅក្នុងនឹងសកម្មភាពហ្នឹងមានការប្រកួតប្រជែងល្អតើអ្វីដែលខ្ញុំធ្លាប់ជួយហ្នឹងធ្លាប់ជួយបងប្អូនឯងឥឡូវមានការផ្សាយគេខ្លះអ្វីដែលធ្លាប់ជួយមានការប្រសើរដូចជាលទ្ធផលល្អហើយបានបន្ទុកច្រើនហើយនិយាយទៅស្រួលនៅក្នុងការដើរលេងនិយាយស្រួលហើយបានប្រសើរច្រើនបានល្អច្រើន En tant qu'enseignant, il vous arrive sans doute parfois de vous sentir un peu seul et démuni dans votre salle de classe. Notamment lorsque vous devez résoudre certaines questions épineuses, telles que celle de l'adaptation du matériel pédagogique ou du programme scolaire aux enfants qui sont en situation de handicap ou qui rencontrent simplement des difficultés d'apprentissage. Mais aussi lorsque vous êtes confronté à des problèmes plus généraux et qui concernent l'ensemble des élèves, tels que l'indiscipline, l'absentéisme ou l'abandon scolaire. Et pourtant, vous n'êtes pas si seul. D'autres enseignants sont confrontés aux mêmes difficultés que vous, et ils ont sûrement des réponses à proposer. Ou, en échangeant avec eux, vous pouvez trouver ensemble des solutions concrètes et adaptées à vos difficultés. ភាពប្រែប្រួលរបស់បញ្ឈិនកាលពីមុននាងតសេអញ្ចឹងគឺតសេអត់ហ៊ាននឹងកាន់បិចក៏នាងហ៊ានដែរប៉ុន្តែដល់ពេលឥឡូវយើងបើបញ្ឈិនកាន់កាន់ហើយកាន់ជាប់ហើយអាចតសេបានតែតសេតាមរបៀបក្វេងក្បានតាមចិត្តគេចង់សេទៅប៉ុន្តែនាងក្លាហាននឹងតសេបាទជាទូទៅនៅថ្ងៃប្រហោះសប្តាហ៍ទី4ជារខែយើងតែងតែអញ្ជើញលោកគ្រូអ្នកគ្រូដែលមកពីសាលាផ្សេងហើយគាត់មានកុមារពិការរៀននៅក្នុងនោះក្នុងគោលបំណងវិភាសាគ្នាធ្វើយ៉ាងណាផ្ដោះប្ដូរនិងរកវិធីសាស្ត្រក្នុងការបង្រៀនកុមារពិការក៏ដូចជាកុមារទូទៅឲ្យទទួលបានលទ្ធផលល្អប្រសើរទាំងការបង្រៀននិងការរៀនបាទ Il est très important que vous puissiez partager vos difficultés avec vos collègues. Non pas pour vous plaindre, bien sûr, mais pour trouver des solutions, des adaptations qui créeront un environnement scolaire plus inclusif. លទ្ធផលពីចំណេះដឹងដែលយើងជួបជុំគ្នាយកទៅអនុវត្តមានដូចជាការគ្រប់គ្រងថ្នាក់រៀនតែចឹងក្នុងការគ្រប់គ្រងថ្នាក់រៀនយើងរៀបចំការអង្គុយរបស់សិស្សឧទាហរណ៍ដូចជាសិស្សមានបញ្ហាមើលអញ្ចឹងយើងត្រូវដាក់គាត់នៅខាងមុខចិត្តក្តារខៀនហើយនៅក្បែរកន្លែងដែលមានពន្លឺហើយនឹងសិស្សដែលមានបញ្ហាចលនាដូចជាជើងគាត់ដើរអត់កើគាត់ជាតេះអញ្ចឹងយើងត្រូវដាក់ខាងមុខហើយចិត្តច្រកចេញចូលដើម្បីគាត់ងាយបំលាស់ទីហើយមួយទៀតសម្រាប់បញ្ហាដែលយើងជជែកច្រើនគឺសម្រាប់សិស្សមានសតិបញ្ញាចាផ្នែកសតិបញ្ញាអញ្ចឹងយើងត្រូវការគ្រប់គ្រងហ្នឹងគឺមានថារៀនផងលេងផងទៅតាមអារម្មណ៍របស់គាត់នៅក្នុងវគ្គប្រជុំថ្ងៃនេះយើងបានរំលែកបទពិសោធន៍គ្នាជាច្រើនក្នុងនោះក៏បាននិយាយពីបញ្ហាមិត្តជួយមិត្តចាក្នុងការមិត្តជួយមិត្តសម្រាប់ថ្នាក់ខ្ញុំចាអញ្ចឹងខ្ញុំបានរើសមិត្តជួយមិត្តម្នាក់ហើយដល់ពេលមិត្តគាត់ចង់ចេញលេងពេលចេញលេងអញ្ចឹងខ្ញុំក៏បានរើសមិត្តជួយមិត្តម្នាក់ទៀតហើយខ្ញុំក៏បានជជែកសួរពីលោកគ្រូអ្នកគ្រូផ្សេងទៀតគឺគ្រូខ្លះគាត់ជួយជារៀងរហូតមិត្តជួយមិត្តហើយលោកគ្រូខ្លះទៀតក៏បានធ្វើដូចខ្ញុំដែរគឺមានការរើសបដូរគ្នាជាបន្តអញ្ចឹងការអនុវត្តរបស់យើងវាប្រហាក់ប្រហែលគ្នានៅក្នុងកម្រង
Si la communication entre les enseignants est essentielle, la communication entre les enseignants et les familles constitue aussi un facteur clé en matière d'inclusion. ខ្ញុំជាគ្រូជំនួយចល័តហើយខ្ញុំមានតួនាទីគ្រប់គ្រងកម្មាភិការនៅក្នុងសាលាហើយនឹងនៅតាមកិច្ចឋានប្រសិនបើមានក្រុមខាងក្រុមគ្រួសារកម្មាភិការក៏សំណូមពរខ្ញុំបំរៀននៅតាមផ្ទះហើយមួយទៀតខ្ញុំគ្រប់គ្រងគ្រូបង្រៀនកម្មាភិការហ្នឹងទាំងវិធីសាស្ត្រនិងសម្ភារៈបាយខ្ញុំមុនគេឯណាក្រក់បាយឯណាក្រក់បាយបញ្ជីដាក់មើលដំរីភ្លុកខៀវត្រីណៃណាតុនទឹកនេះឆ្កែទៅចកគ្រប់សូចាចាហើយខ្ញុំចង់សួរព័ត៌មានពីអ្នកគ្រូខ្លះតែបញ្ចេញនៅសាលាតែមានលទ្ធផលយ៉ាងណាឬក៏មានការបាក់អីខ្លះដែរចាចាខ្ញុំក៏ចង់ផ្ដល់ព័ត៌មានដល់លោកពូដែរព្រោះបុនឈិញឥឡូវគឺមានការរីកចម្រើនច្រើនទាំងការសរសេរទាំងផ្នែកតំណតំណងគឺគេមានតំណតំណងជាមួយមិត្តភ័ក្តិគេបានច្រើនជាងមុនហើយគេចេះហៅឈ្មោះគេថាហៅឈ្មោះមិត្តភ័ក្តិនៅក្នុងថ្នាក់ហើយស្គាល់គេច្រើនហើយจะចូលរួមលេងមួយគេអត់អៀនដូចមុនទេដែរចាហើយចេះដើរហ៊ានទៅទិញនំខ្លួនឯង L'échange d'informations entre les enseignants et les familles favorise l'inclusion des enfants en situation de handicap au sein de l'école. Sầm nhóm hiện phải lần khăn tại quan khơi lư nè cừu màu bạc tháo cô nông lang riêng lang từ xe chẳng o á đợt pe là lấy ban lư nè cừu màu bạc thà cô chạy tràn chẳng can ta o men tên miền cầm lang phơi cá ở lại chữ luôn ai nhờ tại ban cô chạy chẳng nè cừu Même en l'absence d'enseignants itinérants, rien n'empêche l'enseignant ordinaire d'organiser régulièrement des rendez-vous avec les parents afin de discuter des progrès et des difficultés rencontrées par leur enfant, surtout lorsque ce dernier a des besoins spécifiques. L'implication des familles favorise une attitude plus positive chez les enfants vis-à-vis de l'apprentissage scolaire et permet de réduire le taux d'abandon scolaire. Une relation de confiance entre la maison et l'école crée un contexte propice à la réussite scolaire. Fabriquer du matériel pédagogique ne demande ni beaucoup d'argent, ni beaucoup de temps. Et pourtant, cela peut améliorer grandement les méthodes d'enseignement ainsi que la participation des élèves. Les matériaux utilisés peuvent être trouvés sur place à moindre coût.
បើសិស្សពិការកាលណាយើងផលិតបានចឹងហើយយើងឲ្យចុចអក្សរប្រែនៅលើនេះទៅឲ្យសិស្សពិការចុចអក្សរប្រែនៅលើនេះទៅដើម្បីគេស្ទាបទៅដឹងថាអត្ថន័យនេះបានពាក្យនេះថាម៉េចចា Lorsque vous utilisez un outil pédagogique, assurez-vous qu'il soit adapté à tous les enfants, aussi bien en ce qui concerne les consignes que pour son mode d'utilisation. ស្ទាបមុនគេដើម្បីដឹងថារបស់ហ្នឹងមានពាក្យអីខ្លះអានច្រើន ខ្មែរយើងនិយមហូបប្រហុក Posez-vous la question suivante. Si j'étais moi-même un élève en situation de handicap, est-ce que les instructions reçues seraient suffisamment claires pour que je puisse utiliser l'outil correctement et en retirer le même bénéfice que les autres élèves? Si vous avez des élèves en situation de handicap dans votre classe, veillez à ce que les outils pédagogiques que vous utilisez soient adaptés à leur handicap. Chẳng không đem nhóm chế cửu chẳng lát đã thưa ca phải làm một là môi nắng ba nhóm dân kết khai thà khuôn được rốt để ban cho xong rồi để dân ta đây lật này ăn vào trong thằng bảo quát cứ khơi nó ca prai pro chán để pro tăng pi chi sa bảo quát prai pro tăng về giảm bát bảo quát prai pro tăng về sa hiện sa nó có cho chất riêng hay sa thằng óตัวบานหลับตาพอจราหล่อจราให้จองจานไม่เรียนมันจราทุกคน Si Kim Sieng est plus âgé que ses camarades de classe, c'est parce qu'il a été inscrit à l'école tardivement. Bien sûr, chaque fois que cela est possible, il vaut mieux mettre les enfants en situation de handicap dans une classe avec des élèves de leur âge. Cela dit, Kim Sieng est maintenant l'un des meilleurs éléments de sa classe et il n'a jamais redoublé. En classe de mathématiques, Kim Sieng utilise un boulier. Le boulier est sans conteste l'un des outils de calcul les plus efficaces pour les enfants aveugles. On l'utilise à des fins pédagogiques pour donner à l'enfant des bases solides pour bien maîtriser l'addition, la soustraction, la multiplication et la division.
ចែកនឹង6កាត់យកបានតងលើកនឹងចាចែកនឹង6លោកគ្រូជាដួយចល័តគាត់មានសារៈសំខាន់ក្នុងការបង្រៀនសិស្សពិការភ្នែកចានៅក្នុងថ្នាក់នេះខ្ញុំពិការភ្នែកម្នាក់អញ្ចឹងត្រូវការគាត់មកជួយគ្រប់គ្រងចាដូចជាបរិញ្ញាអក្សរបរិញ្ញាលេខលើក្បាច់ចាការគណនាលេខអញ្ចឹងបើសិនជាអត់មានគាត់មកចូលទេដូចថាគាត់មានការរវល់មួយអាទិត្យអញ្ចឹងគាត់ត្រូវការទៅសាលាផ្សេងព្រោះគាត់មានសិស្សពិការនឹងច្រើនចាអញ្ចឹងបើគាត់មិនបានមកទេនាងខ្ញុំបង្រៀនសិស្សពិការភ្នែកនេះបានដូចគាត់ដែរចាអូនិយាយទៅមើលដាច់គ្នាលើអានតាមទៅឃើញម៉ាន 1458 រៀងអានទុំពាន់មក 1450 ពេល1455 ចា គ្រូជំនួយបានជួយខ្ញុំដូចជាបរៀនឲ្យខ្ញុំទៅសេអក្សរមកចប់ហើយស្រៈហើយនឹងសញ្ញោសញ្ញាហើយអក្សរអង់គ្លេសហើយគណនាលើក្បាច់បូកដកហើយនឹងគុណចែកទស្សភាគនិយាយទៅបរៀនលេខបាទ En plus du boulier,